Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Afro Congo News TV Officiel, bampangi ya luzolo, beno be ke landa bandinga na beto ya Kikongo. Kukila mbote na beno nyonso ke na kolanda beto, bansangu na beto ke banda mingi na bisalu ya mfumu ya luyalu ya République Démocratique ya Congo, mbuta Jean-Michel Sama Lukonde, yina kumaka ntangu yayi beto ke na kutuba na Tunis, mbanza kimfumu ya insi ya Tunisie, yandi me kwenda baka kisika na lukutakanu ya mbala nana ke na kusangisa ba insi na kati ya lukutakanu ya nene ba ke na kubokila lukutakanu ya Tokyo, yina kutala mambu ya kutomisa ba insi ya ntoto ya Afrika. Lukutakanu na ndinga français ba ke na kubokila yawu TICAD, yawu kele samu na mbala ya nana. Mfumu ya luyalu ya République Démocratique ya Congo me kwenda na kimvuka nene mpenza ya bambuta luyalu ya République Démocratique ya Congo, kati na bawu ke na kumonana mbuta luyalu ke na kutala mambu ya ngwizani na ba insi ya banzenza, mbuta luyalu ke na kutala bisalu ya kutani na insi, mpe kuna na kati ya lukutakanu yango, bau ke tubila mambu mingi, mambu me tala kubalula bamambu mpenza na mutindu ya mayele ya impa, mambu ya kubaluka nsungi, mambu ya kinkita na manima ya kimbevo ya corona, mambu ya bilanga, mambu ya kusangisa ba insi samu ti ngwizani kwiza vwanda mpenza kusiama na kati ya ba insi. Yawu kele mpenza libaku samu na République Démocratique ya Congo na kubokidisa bantu ya mbongo ya insi ya Japon ba kwiza sala bisalu na ntoto ya République Démocratique ya Congo. Mambu me tala bilanga, beto fwana zayisa beno ti mbuta luyalu ke na kutala bisalu ya bilanga, yandi kwendaka zibula mpenza bisalu ya kubanda kutwila bibulu to bambizi, mu zola tuba kutwila bambizi na kati ya territoire ya Madimba na kizunga Kongo Central. Kuna ba ke banda mpenza kuyundula mwa bambizi ya fioti fioti, samu ti ba kwiza banda bisalu nyonso yina. Kuna mpe, mu fwana zabisa beno, ba zibulaka bisika ya kubanda kukuna madioko, madioko yina ba lenda sadila ba farine ya kusadila mapa. Nyonso nde ba kwendaka zibula na kati ya compagnie yina ke banda kusala bisalu yina. Ba siamisaka na nkangu mpenza na kukuna madioko yina ke banda kupesa nzila na kusala mapa na mutindu mosi ya mbote. Yawu kele libanza mpenza ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yina bakaka mpe lusadusu ya Banque Africaine de Développement, samu na kupesa ntoto ya Afrika nzila ya kutoma mpe République Démocratique ya Congo, yandi bika kutalaka ba insi ya nkaka, samu na kusala bima mutindu na mutindu. Madioko yayi ba lenda sadila yawu farine, yina ba ke sadila mapa. Yawu nde ba kwendaka siamisa na nkangu ya territoire ya Madimba na kuzaba mpenza kukuna mutindu yina ya madioko. Beto kwenda ntangu yayi na mambu me tala bisalu ya kuloba bambizi, mu zabisa beno ti kaka na Kongo Central ba kwendaka zibula mpenza bisalu ya kubanda kutwila bambizi na kati ya kizunga ya Kongo Central. Bisalu yina ya lutilaka mpenza na Kasangulu, kuna nde ba kwendaka zibula bisalu yango. Yawu kele mbuta Maker Miloni, yandi nde kwendaka zibula bisalu yina na manima ya kubongisa bisalu yango, mpe ba ke kwenda diaka na bisika nkaka mutindu na centre ya Bera, yawu kele na Kivu ya Sudi, na centre ya Nzinda, yawu kele na Kwilu, na centre nkaka ya Kandolo na Tshopo, na centre Kianza, yawu kele na Kwango, na centre Kachitui, yawu kele na Kasaï Central, samu na inki ve na centre Tchoyi, yawu kele na Kasaï Oriental. Bisika nyonso yina, samu na inki ve na Nyakabera, bisika nyonso yina, bawu ke zibula babisika, bawu ke na kusala mazanga, kuna bawu ke banda kutwila bambizi nyonso yina samu bana Kongo kwiza baka bambizi ya mbote ya kudia yina bawu mosi ke na kutwila to ke na kuyindula na mutindu mosi ya kufwana. Nsangu ya nkaka ke na kutala bisalu na kati ya kizunga ya Kasaï. Kuna ba ke na kuzabisa beto ti quartier ya Nsele, mu fwana tuba, yawu me katuka kubaka mpenza maza ya mbote ya kunwa. Kilandi ya ntwadisi ya kizunga ya Kasaï Central, Martin Makita Fwamba, yandi nde kwendaka tala mutindu ke na kudiatila bisalu ya kutunga dibulu ya maza ke banda kupesa nkangu ya quartier Nsele maza ya mbote ya kunwa. Yandi monaka mutindu bisalu yango ke na kusalama mpe yandi sepelaka kumona ti ntama mingi ve nkangu ya Kasaï Central, mingi ya quartier Nsele, ke zimbana mpasi ya maza. Yau bandaka déjà kubima mpe nkangu sepelaka mingi. Ba vutulaka matondo mingi na dibanza yina bantwadisi ya kizunga me katuka kubaka ya kubongisa maza. Maza yango ke pesama mpenza na nkangu nyonso ya quartier, bau ke vwanda ata na mpasi diaka ve samu na yina me tala maza ya mbote ya kunwa. Na Kasaï, ba me banda kupesa maza, kasi na Kwilu kuna, ba ke na kusolola bilumbu tatu ya mvimba masolo samu na kuyindula na mambu me tala maza na kati ya kizunga ya Kwilu. Muntu twadisaka bisalu yina kele Félicien Kawai, yandi kele kilandi ya mbuta ke na kutala bisalu ya maza na kati ya kizunga yina. Kuna mpe monanaka kilandi na ntwadisi ya kizunga Willy Tshundala, kilandi na yandi, yandi nde kwendaka monikisa ntwadisi ya kizunga na kati ya lukutakanu yango. Yandi lombaka na bantu nyonso ke na kuyindula na kutala mpenza kusala bangolo, samu ti mambu ya maza kwiza vwanda diaka mambu ve yina nkangu ke monina mpasi. Félicien Kiwai, kilandi na ntwadisi ya kizunga, yandi lombaka na bantu nyonso kele na lukutakanu yina na kupesa mpenza bangindu na bau mpe kupesa bamvutu ya mbote, samu maza kwiza monana na mutindu ikele na lukanu ya mfumu ya insi ya kutomisa ba territoire 145 ya ntoto ya République Démocratique ya Congo mpe kupesa maza ya mbote na nkangu nyonso ya République Démocratique ya Congo samu bau kwiza kunwa. Beto me kwenda na kati ya Mai-Ndombe, kuna na kizunga Mai-Ndombe, ikele mosi na bambuta mpenza na kumonaka binzonza yina ke na kusalama kuna kati ya dikanda ya Bateke mpe Bayaka, diambu yina ke na kupesa mpasi mingi na bantu mutindu na mutindu na yau. Sylvain Delmambo, yandi kele mosi na bantumwa nkangu ya ndambu yina, mpe yandi kele mfumu mpenza ya dikanda ya Bateke, yandi me mona yimbi na mutindu bankindu yina me nata mpasi, me nata mpenza mpasi na kati ya dikanda, mutindu ba ke na kunwanaka samu na ntoto. Yandi zabisaka ti ya vwanda Bateke, bantu me kuvwa ntoto, ya vwanda Bayaka, bayina kwendaka zinga mpe na kati ya ntoto yina, bafwana bau nyonso kukitisa bantima, bau nyonso bau vwanda na ngemba, bau sambisa nzila ya masolo. Mambu ya bankindu ya kunwanaka, ya kubebisa bima, ikele mbote ve, mpe yandi lombaka na luyalu na kutala diambu yina na mutindu mosi ya mbote, mpe kusosa mvutu ya mbote ya kupesa samu ti minzonzo yina kwiza manisa mvimba. République Démocratique ya Congo me monana na lukutakanu ya mbala nana ke na kuluta na Cotonou, Cotonou, beto kele kuna mbanza kimfumu ya insi ya Bénin, yau kele kimvuka ya nene ke na kusangisa bantumwa nkangu ya ntoto ya Afrika, yau kele mpenza kuna, yau bandaka na kilumbu ya bubu, mpe yau ke sala bilumbu tatu, yau ke manisa na kilumbu ya 28. Muntu zibulaka bisalu yina ikele ntumwa nkangu ya République Démocratique ya Congo, mbuta Jean-Pierre Pasi Zapamba Muka, yandi nde eponamaka mutindu ntwadisi ya mwa bilumbu samu na lukutakanu yina. Yandi twadisaka lukutakanu yango, yandi zibulaka yau mpe, kuna monanaka ntwadisi ya inzo ya kinzonzi ya insi ya Bénin, Louise Vlahonov. Yandi nde monanaka kuna, kuna mpe monanaka bambuta, ba sénateur, bantu ya mutindu na mutindu ya ntoto ya Afrika, bau me katuka mpenza na bainsi 24. Bau nyonso, bau tubilaka diambu ya kunwanisa mvoka to madezo ya bana, kana mambu yina me bonga, bantumwa nkangu fwana landila mpenza samu ti mambu ya madezo ya bana kwiza manisa, mpe yau ke vutula ndembami na kati ya makanda. Bantu mingi ke na kulanda mpenza ngendo ya mfumu ya insi ya kutomisa République Démocratique ya Congo na bisalu mingi mfumu ya insi ya République Démocratique ya Congo me sala samu na kuzibula Congo, yau monana mutindu insi ya luzitu, mutindu bantu nyonso ke na kusepela na yau. Kati ya bantu yina kele mosi na bantu, Jical Kas Kasongo, yandi ke na kulandaka na kutambula mpe na kati ya ba commune ya mbanza Kinshasa, samu na kupesa lusadusu na bantu yina ikele na mpasi. Yandi kwendaka na district ya Mont-Amba, kuna mpe yandi kwendaka samu na kusiamisa bantu na kulanda bangindu ya mfumu ya insi, mbuta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Jical Kas Kasongo, yandi ke vwanda mpe na kilumbu ya mbazi na terminus, to na terminus. intérêt ya mefe kuna na Lemba, samu na kubaka ndinga mpe kusiamisa nkangu na bisalu mutindu na mutindu yina ke na kusala mfumu ya insi ya République Démocratique ya Congo. Beto ke na kulandakana bansangu na beto samu na yina me tala kutomisa ba territoire 145, bantu me telema samu na kupesa maboko na ngindu yina. Mutindu lukutakanu twadisaka Emmanuel Kemai Kalombo, yandi sangisaka bantu samu na kutubila mambu yina. Beto landa mutindu yawu beto. Bon, beto me kwenda na Tshilejelu samu yo ke na ba idée mbote. Beto me kwisa na Tshilejelu. Maintenant yo ke vision samu na kuaccompagner ba idée nyonso ya chef de l'État. Donc Tshilejelu ke association yina muntu nyonso ke basisa ngindu, bonde bwana beto kukwenda ntwala. Yo ke parti politique ve. Yo lomba mpi ve na ba politiciens. Mais yo ke association samu na bantu nyonso ta vanda na mayele. Yo ke association yina ke près ya chef de l'État. Yo yina nde beto me kwisa pene-pene ya mama samu ayamba beto, beto mona nzila ya kukutana na mfumu ya kitunga na beto. Maintenant inki ya beto ke na yo ya kwe tuba na mfumu? Beto ke songa mfumu mutindu bwala na beto ke tambula samu na ba petit peuple. Mfumu alunga ve kaka kuwa ba grands politiciens yina bo me zabana, ba conseillers, mais beto mpi beto ke na ngindu ya beto ya lunga kusonga na mfumu, mfumu mpi kufungula meso, samu na quatre coins nyonso tu ya bwala na beto, même na 145 territoires yina ke na kuyidika, bonde bwala na beto kutumbama. Bonde ba projet ya ba école, ya kufungula ba bureau ya ba territoire, beto zaba, même na ba kati ya bwala. Mbuta Luyalu ya mbanza Kinshasa ke na kutala bisalu ya kutambula bantu mpe bima na bawu, Amos Mbokoso, yandi ke na kulomba na bantu nyonso kele na matoma na kati ya mbanza Kinshasa na kukwenda mpenza na contrôle technique, bakwenda batala matoma yina kana yawu kele ya mbote. Yandi me zabisa ti yawu kele matoma nyonso, katula kaka ditoma ya mfumu ya insi, matoma nyonso me bikana, bafwana nata yawu samu ti batala kana yawu kele ya mbote. Mpe yandi ke na kulomba na binati ya matoma bayina ke na kusalaka transport na kufuta mpaku ya kunata bantu mpe bima na bawu. Mutindu mosi babinati ya tukutuku, bawu sumba ba plaque d'immatriculation samu ti tukutuku nyonso kwiza zabana muntu me kuvwa yawu. Bantu nyonso kele na matoma bafwana futaka mpaku ya parking to kisika ba ke telemisaka matoma na bawu. Muntu nyonso yina ke zitisa bansiku yina ve, yandi ke baka kitumbu ya ngolo. Na yina me tala dibundu ya Nzambi, beto fwana zabisa beno ti ntwadisi ya dibundu ya CPK, yandi vwandaka na kese pamba ve yandi bakaka dikabu. Beto landa na mutindu yawu lutilaka. Ya CPK, Communauté Presbytérienne de Kinshasa, mosi na ba communauté membre ya ECC, na me baka lukumu ya mingi, samu na kumona nde ntwadisi ya dibundu na beto, Révérend Isaac Kalonji Mukendi, yandi me kwisa kunata kititi ya kimfumu sambu na bisono ya sonikaka na makambu yina lunga kuyidika nsi na beto, yayi me bebisama na makambu mingi ya yimbi. Kuna Révérend Isaac Kalonji Mukendi, yina me katuka kumanisa classe na yandi ya DEA, na nima ya kulonguka, me baka diplôme d'études approfondies na Université protestante ya Kinshasa. Nsangu yina ya dibundu ya Nzambi yawu nde manisa ndambu ya nsangu beto bongisaka samu na beno. Matondo na beno nyonso landaka beto, mpe beno bikana mbote na kulanda kaka manaka ya RTNC. Info en langue nationale. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.